Gijay pa ilaw, sir, okay lang nga agaramat na gijay constituent yo? Dayta tumaminsan iti medyo hantay nga makwata generalize mo't daytoy ma'am ngam no tutuusan dayta da akat bagaantay lang isuda agayab siguro ti assistance da tao no daman dagita kasta nga kwata may samot gamin dayta nga makakwamot iti uram no puor dagita nga los-loses wenno anyaman nga tumayab nga pailaw. Oo, yes. Takunada nga rin, aglalo, dadagijay, dispalinghado no kwa iti panakaaramid na. Yes, ma'am. Oo, yes sir. So, nung mabalbalin, dito ako may ABCR barangay, awanin ti agaramat ti palibang wenno pailaw. No, da kayo lang kumaiti masurot. Yes, ma'am. Jagarod ti pamilin kat gusto nga talaga dagitoy tapno awan ti madangdangran, may kwatayo dagitoy zero injuries nga mapmapan dito hospital. Kat kasday nga talaga ma'am, naingat tayo ang ipatupad dagitoy nga pamilin monopolisis. Oo. Yes, sir, anya ba ti palpalubusan nyo nga mabalin nga aramiden dagiti constituent yo dita ABCR barangay para iti panagsarabo iti baro nga tawen. Taadangay dagiti duduma nga agkwada pa anya uramin dangay DJ pilid iti lugan no kwa? Ay, lalo man ang data ta environmental concern data Ma'am Irene. Oo. Data ti idipay ko daytan talaga nga parparit mi dagita agpuor agko dito igid ti kalsada lalo data kwata ni pati health data nga talaga ket awan alanganin dagita agpuor nga kastamam. Oo. No bonfire nga sir. Uray pa ma'am, kami mutlatan. In bawal men ti bonfire ma'am. So, anya nga iti wagas iti panagsarabo iti baro nga tawo sa ABCR barangay. At DJ pinag-usar langan ate kunada nga turotot ma'am, wano kwada dagiti lata no ko nga pang kuwada nga maingay nga kayat da nga maingay siguro kan music siguro ma'am. Oo. Jay napigsa nga sound system laingen. Wano dagi jay napipigsa. Oo. Isu laingen. Taadda pa mo titikwa agusar no ko ti lugan nga apanda busbusina kat dijayan ati mausar nga pang kasila pang sarabo nga natagari no kaya dati natagari ma'am. Sir, iti pa nagsarabo iti baro nga tawen dita ABCR barangay. Awan pa ba dagi na ilistamet nga nadangran gapo pa ilaing kadagiti firecrackers? So far up of this date ma'am, awan pa Oo. So good news data sa pala ko matatuloy-tuloy nga awan talaga iti madangran. When ma'am makiko-coordinate kami mati kasta ti HSO dito kuha health center tayo nakalukat na dagito nga kuha 24 hours ti serbisyo. Sir, ABC Barangay, sakop ba kayo iti kwa iti dayti man sentro iti syudad? Ano ba ti meaning ti ABC? Andres Bonifacio Kagiwa Rimando kuna na ma'am nagan iti streets gamin daytoy barangay ni. Oo. So datoy nga barangay sakupen iti sentro iti syudad. Yes ma'am kat daytoy gamin da kami ti kaudyan ditoy nga barangay ti sentro ti kadagkat mi dito kat district 17 New Lukbanan. Oo. So, napansin nyo ba iti naglabas nga mano nga aldawen nga nakadado iti turista tayo? When ma'am, so dayta may samanan dayta da nga nagproblemahan may about ti basura gamin ma'am. Kat daytoy na-addressan men dagitoy tatibulyong nga rod iti turista kat nag-adumot iti hanlang nga dubli iti na generate nga basura tayo. Nagbaling nga tripli pa kat iti GSO akas pa pannakiuman kenyada. Agkurang da apo ti tao. Kuwagat titinulong as partners nga kunada kadagito nga problema ma'am. Kasi iti aramidon ni.
Oo. Na doble, na triple, ti basura yo, di tapay lang ABCR barangay. Ngayon mayat ba iti pa nakakwana, da iti basura, wano tila-tila iti pangibilbilingan da? As iti aramidon mi ma'am, ti monitorin mi kat talagang ikapkabil mi nga talaga dito'y kuha di dating nga pag staging site nga kunada nga pag pick upan mo't ma'am. Mm. Yap di dating nga talaga hantay nga mapigilan ta dukat nga rod nga bisita ado ti rumwar nga basura. Mm. Oo. So, dito iti problema yo iti agdama. Sa bagay, kunada kita, ori ado ti bisita, basta napintas kumamit, iti pan nakaibiling na. Okay lang, kunadahan nga di jay, adada di jay nakapurwak, nakawara nga basbasura. Dita ayan nyo, awang mitikas jay, sir. Tawan tikas jay ma'am da medyo na addressan mi dagitan nga bagbagay kat iso nga rod ti establishment kat ibagbagaan mi suda nga kuma agirwarda ti basbasura da by 7 o'clock ta di ti pinag-pick up kat hanmot nga mapigilan nga nakukat 4:30 or 5 o'clock kat agirwardan ta agsirada mo ti pwesto da kas gayem gamin ma'am. Mm. Oo. Malaksid iti basura. Sir, dita ABCR barangay, hambang nga problema, dagiti nakaparada, nga luglugan. Actually ma'am to para tangalugan kat ko nga dagos na ita maadresan ta agrikrikuridad dagitoy kuha dapat iti patrols tayo iti partners tayo nga police BCPO then pati dagitoy POSD maitawag lang kanya kat respondi at nga dagos ma'am. Okay. So, good news. Awamit lao na iti problema yon no anti-road obstruction iti pagsasaritaan. Awan mat ma'am, awan mat. Oo. Yes, sir. Sir, ken Mano. maudi. Oo. Kumusta iti daytoy palaing nga peace and order ta? Idi na minsan laing nga aldaw ket adati na i-report nga basag kotse kunada ditoy palaing nga particular iti baba iti City Hall. Kumusta iti panagpatrolya? Kumusta amet dagiti no adaman ha? Ana dumaduma nga krimen nga mapaspasamak dita ayan nyo. Kasday gawin ma'am, iti district may composing of 16 barangays, daytoy bipawak may barangay peace and order advisory council. Kat no dati problema nga kasta, at dati grupo may nga itawag man ti membro nga barangay, nga agresponde kasday ma'am ti kuama iti bipawak barangay peace and order advisory council. Oo. Ngim sir, awa mo tagda may lista ore panagdukot, panagtakaw, di tapay laing lugaryo. So far as of this time awan pay mo tin na i-report ma'am iti barangay. Oo. So sapay la kung matatuloy-tuloy. Kasday ma'am tati aramidon tayo. Dita agpasyar agpagnapagna dita da nga patrol no nakalugan kasi ma'am ti isa-isayang kat may nga pag-monitor. Oo. Sir, maibaga tayo ba nga tirabii dita ayan nyo naranyag? Ado ba dagi jay silsilaw yo dita street lights tayo tirabii? Yes ma'am, ngam kasapulan na numaminsan ti update siguro ta medyo kwanta na baybayag mo't bagito yung nga silsilaw. Kat siguro kat kasapulan nga ma-update mo tapno nalawlawag pay. Ado gamin dagi na-install dito barangay mi ma'am ang gana Rimando Road nairaman pa iti kabangibang nga barangayan dagito solar pole lights. Oo. Dagita nga solar light kata mayat tanaranyag. Lakit dita makaala da iti umdas nga diti ano nang tawag doon sa sun yata, oo. Yung pinaka-battery nila. When ma'am, when. Oo. Han lakit di ngagtudtudo. Uray nagtudtudo mo't naman minsan ma'am kat adda nga madadi siyempre han nga makaala na unay siguro ti energy nga ma-store na di baterya na kat nakakat mapukaw agid. Oh, so sana 2026 mas rumanyag pa dito ABCR barangay.
Yes, ma'am. No, may panggap lang ti PCN order gamin at dagamin ti programa mi nga ag-install pa iti CCTV cameras. Then, dito public address. Mm-mm. Ngam sigun ti problema gamin iti budget. No, maminsan depleted kami gamin ti budget kat nagregat ti kasi ag-supplemental kami. Mm-mm. Ma-approve ti supplemental mi alanganin nun kasi kada ito yung napalabas nga December kada ito lang ag second week ti December nga na-approve ni supplemental budget mi kat awanan narigat kami aggaraw ma'am. Oo. Siyempre, depende lata iti budget. Kapitan, baka Ma'am. damot, baka damot tata iti mensahem kadagiti constituent mo nang run na tadwalaingan nga aldaw, kata sumruken iti tawan 2026. Go ahead po. Mensahe lang no daman ti bisita tayo para kadagiti constituents na kakabagyan wano anyaman nga bisita tayo dita ket adamot ti isa-isa nakaikuka tayo nga bisita ko kilala ko wano responsibilidad ko kasi ma'am ket kita antay latta ti pagsayaatan tayo, tulungan nyo iti barangay official ko nga disiplinaan tayo iti pagbagi tayo, ngam amok nga disiplinado tayo mat. Ngam itultuloy tayo latta ti nasayaat ko nga panaki kaaruba wano panaki barangay ti kwa tayo tapno let's see nga dito barangay tayo kat ag level up tayo kumaapo. Kat itultuloy tayo tinasayaat nga living condition peacefully and harmonious nga panaki danggay tayo bawat maysa. Kasi lang ma'am ti message ko.